kita ini hidup atau tidak itu kita tidak tahu. Jadi yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita ucapkan tahmid hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat beriring salam marilah kita sampaikan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi. Kita lanjutkan pelajaran yang kemarin bahwasanya kita hidup itu Rasulullah itu meninggalkan akhlak itu 3 yang dilakukan oleh Rasulullah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah syariat. Di Rasulullah meninggalkan syariat. Kedua thariqat. Ketiga adalah hakikat. Yang hakikat itu pada dasarnya adalah maksud atau tempat yang sudah dituju. Jadi kalau kita mengucapkan ilahi anta maksudi, duh pangeran kula, anta utawi tuan iku maksudi tujuanku. Jadi kalau sudah berucap seperti itu, gambaran kita itu bukan apa-apa. Kita itu bukan apa-apa. Jadi dari titik nol tersebut, kita ini pertama adalah nuktah. Nuktah itu ibarat anak kecil diberikan buku, ya, diberikan buku yang masih baru beli gres dari tokonya, itu belum ada titik sama sekali. Maka pertama anak itu mencintai adalah itu kalau bikin titik bisa saja terus meninggalkan bekas titik itu. Maka dalam buku itu hanya ada satu titik. Maka titik utama di dalam kita kehidupan kita adalah kalimatun haq, yaitu kalimah la ilaha illallah. Jadi kehidupan kita ketika jebrol, ya, Nabi Adam diciptakan yang pertama yang dikenalkan adalah asyhadu alla ilaha illallah. Mulanya sampai sekarang bayi baru lahir kalau yang namanya orang Islam tuh pasti yang dikenalkan yang pertama adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kenapa harus seperti itu? Karena kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Kita ini ada diadakan oleh yang maha ada, ya. Kita ini hidup ya diadakan oleh yang maha hidup. Terus kita mati ya diadakan oleh yang maha pemberi kematian. Jadi semuanya kita nggak bisa apa-apa. Maka ketika mengucapkan la ilaha illallah itu berisi karena apa? Kita ini adalah nuktah yang awal mulanya dibikin, yang membikin adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang dinamakan thariqah, yang dilakukan oleh orang thariqah adalah waro. Waro itu mengerti jenjang kehidupan kita. Awal mulanya kita nggak tahu, terus jadi tahu. Yang memberitahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru sing kepriwe? Guru sing ngajaraken. Guru sing ngajaraken ya diwai kuatan karo Gusti Allah. Jadi semuanya nggak ada, coba dibayangna. Iki muhasabah. Kira-kira apa sing dhewek bisa? Kan orang anak. Nah dipandang tuh nggak ada, yang kita bisa itu nggak ada. Apa yang mau kita sombongkan? Nggak ada. Maka ketika dalam rangka kita mengenal Allah, maka sejatinya kita adalah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsinya itu menerangkan kayak gini. Innahu temlasne kelakuan iku auha wis paring wahyu sapa Allahu Gusti Allah ila nabi marang nabine Gusti Allah. Rupane nabi sapa Musa, yaitu Nabi Musa alaihissalam. Jadi ngendikane Gusti Allah firman atau hadis qudsinya Gusti Allah ini yang diparing namaring Nabi Musa alaihissalam. Lam yutaqarrab ilayya al mutaqarribuna bimislil wara'i wa zuhdi. Ora nana wong sing termasuk keperak maring Gusti Allah kecuali siji wong waro. Mulane nek nang Jawa Timur diarani itu warok. Warok. Jane warok. Tapi karena wong
Jawa. Ilate ilat Jawa, akhirnya krungune ain dadi ka. Ka. Warok ya. Jadi warok. Aslinya pendidikan yang seperti itu diajarkan kepada dulu itu orang-orang penting. Warok itu orang penting, orang yang kuat dalam meditasi mengenal Allah. Tapi sekarang dijadikan warok itu apa namanya itu hiburan warok. Iya, ya kan hiburan kan. Tapi meskipun hiburan tetap jundrungnya itu dari situ. Pasti ada ilmu yang dia tidak kita ini tidak tahu. Ada di situ kebatinan, ilmu pendalaman, ilmu apa itu ada. Mulanya kadang-kadang itu beda-beda karena semuanya datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong warok kowe asline wong warok itu adalah orang yang selalu menjaga hukum-hukum Allah. Kita ibaratnya paham tentang ilmu wudhu, dijagalah itu ilmu wudhu, dijaga dilaksanakan seperti titahnya Rasulullah Muhammad SAW, dijaga secara penting. Meskipun ada perbedaan itu menjadi keindahan di dalam kehidupan, bukan untuk menjadi fitnah di dalam kehidupan. Maka perbedaan itulah yang menjadikan keindahan di muka bumi ini, sehingga dia mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh, begitu indahnya karena min awalihi nuqtah ya wa akhiruhu syaifah. Kalau kita diawali daripada nuqtah ya, dibikin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada yang mengatakan dari tanah. Kenapa manusia itu dibikin dari tanah? Enggak. Kalau yang dibikin dari tanah itu Nabi Adam alaihis salam. Tapi kalau kita keturunannya Nabi Adam, apa saripatinya tanah enggak ada. Bisa kita dikatakan dari tanah, bisa dikatakan dari nuqtah. Jadi antara tanah dan nuqtah itu sama saja min adami wa hawa. Jadi kita ini memandang Nabi Adam, pertama yang diciptakan manusia adalah Nabi Adam alaihis salam. Cuma di dalam Al-Qur'anul Karim disebutkan ketika ketika Allah mau menciptakan Nabi Adam, itu malaikat bertanya hal taj'alu, apakah Tuhan mau menciptakan manusia kembali yang senangnya itu wayasfikud dima, yang senangnya cuma mengalirkan darah, perang, senangnya gelut tok. Berarti kira-kira nek cerita kayak kia sadurunge Nabi Adam wis pernah ana ciptaan Gusti Allah berupa manusia apa tidak? Kalau nih melihat tafsirnya Al-Qur'an itu, kalau seperti itu berarti sudah pernah Allah menciptakan manusia yang senangnya perang, hancur, rampung. Akhirnya Allah menciptakan, mulanya ada generasi yang 3 juta tahun yang lalu. Nah, sementara Nabi Adam alaihissalam sampai sekarang itu baru 2700 tahun ya, 2700 tahun. Nah, maka yang dahulu-dahulu itu Allah pasti sudah menciptakan apa kehendaknya dia. Kita tidak tahu. Mulanya kita yang andalannya adalah wallahu a'lam bis-shawab. Maka itulah andalannya orang yang selalu melemah ya. Ketika tidak tahu maka wallahu a'lam bis-shawab. Aja sok tahu, sok ngerti ya. Orang ngerti sok ngerti ya. Kayak apa raneke sok paham. Maka illal mutaqarribun bimisli warai wa zuhdi lan wong-wong sing zuhud. Apa arti zuhud? Orang yang selalu menjauhkan diri daripada kepentingan duniawi. Kepentingan duniawi sih apa maksudnya nang zuhud? Nek nang Ihya Ulumuddin itu disebutkan yang namanya zuhud itu adalah orang yang hatinya tidak kumantil-kantil maring dunia. Jadi orang seneng banget lah bahasanya, nek golek terus kan golek terus. Tapi ki orang seneng banget, orang digantung nang maring ati, orang dicangkolna. Mari bahasanya orang dadi pentil. Nah, jadi kaya-kayane ki nyong anggere ora duwe dunya ki arep mati. Lah anggere wis digantung nang maring dunia, naudzubillahi min dzalik. Akhire dadi medhit bondo demen dunya, kibir sombong, akeh sahwate, gampang nesu nyang keluarga.
keluargane, gampangnya sunang keluargane. Kowe nggo wis demen dunya, kibir sombong, akeh syahwat berturut-turut. Tempate nang endi nek wong wis sombong? Nah, nang batuk iki panas ya, panas. Ini nang batuk tempate amaratun bisu. Jadi nek wis kaya iku jenenge ora zuhud meneh, ya. Wis ora zuhud meneh akhirnya penyakit yang pirang-pirang. Lah sekang latifatul qalbi penyakit, sekang latifatul ruhi penyakit. Mulane kula panjenengan angger salat niku usahakan sholat yang dohir batin itu ketika kita mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin jenengan kelingan latifatul qalbi niki dieling-eling mawon karena sholat itu dohiron wa batinan. Lah kuncine kula lan panjenengan niki paham ilmu dohir dan batin. Dalam dunia thariqah itu ada ilmu syariat membaca Al-Fatihah. Ada ilmu thariqat menghidupkan hati lewat latifah. Jadi alhamdulillahirabbil alamin jenengan kelingan alhamdulillahirabbil alamin nang atine latifatul qalbi Allah. Ar-Rahmanir Rahim kelingan latifatur ruhi. Ini latifatur ruhi dieling-eling. Allah diisi. Jadi ning jerone kae lalu ajabane alhamdulillahirabbil alamin tapi kelingan karo janda muda ya, janda teles. Nah, niki supaya nek wis kaya kuwi berarti zahire salat batine ngalor ngidul. Jenenge rasdan jaba waras jero edan. Nah niki mulane kula lan panjenengan nek salat ya kudu apa arane iki belajar lah nek mon niate belajar insyaallah Gusti Allah memaklumi. Gusti Allah ke Maha Ghafur ya, Maha mengampuni. Jadi aja kuwatir nek lagi latihan kayak gitu. Tapi nek ora latihan ya ora paham blas. Ora paham blas salat wis kaya ngapa salat liwak-liwik plorok-plorok mari ndindora dideleng nang kabeh cecek 13 wis keton kan. Iki salat nang masjid ya. Salat nang masjid, salat nang omah. Anak cecek katon kan? Plorok-plorok. Nabi pernah ngomongi Sayyidina Abu Bakar gara-gara keluarnya hadis kowe salat ke kondong blok madhep maring masjid ataupun tempat sujud kowe gara-gara apa ya sahabat ya kayak gua ana sing salat plorok golati semacam-macam wong salate nang ngisor wit kurma lha masjid kan urung ditutup wayahe mateng sekayane kudu dipet kae ya sahabat ya wong jenenge sahabat dudu nabi ana sing kadang-kadang Rasulullah kok salate suwe temen sih ora ngono sujud maning teliki maning hurung maning ya pirang-pirang sahabate Kanjeng Nabi wis macem-macem ya pada baik karo wong saiki lah dijak ngaji kaya ngapa wis ngajine ya tetep prilakune kadang-kadang ana sing gawe lucu. Jadi ora usah kaget lah kali zamane Nabi ana wong sing salate surat Al-Ikhlas tok ana salate Al-Ikhlas wah akhirnya dilaporakan kalau batur nih Nabi apa sih lah kaya Abdurrahman yang sholat nganggone kulhu bae sholatnya ngomongnya kulhu bae apa iya aku sholatnya kenapa sih aku seneng kulhu oh iya gue sakit seneng kulhu karena apa kenapa kau seneng kulhu innahu min sifatur rahman enggak sehat innahu min sifatir rahman iki kulhu kuwe diwaca bolak-balik nahan tetep maca sifate Gusti Allah isine apa qul huwallahu ahad allahus somad lam yalid wa lam lam yakul lahu sifate Gusti Allah diwaca terus saking senenge akhire gara-gara kulhu tok Gusti Allah maringi kejembarane surga mlebu milih dhewek ana kur gara-gara maca kulhu penak namun dadi mayit Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi potensi mlebu neraka ya manten angel nek umat Kanjeng Nabi Muhammad. Wong la ilaha illallah tok ora bisa dibakar. Masa ya arep bakar kalame Gusti Allah. Wis ana nang dadane masing-masing kur gare dijaga tandurane diurip-urip kanggo ibadah zahir batinan. Kelingan Allah. Jadi
Itulah yang diwasiatkan kepada Nabi Musa alaihi salam, bahwasanya tidak ada ibadah yang keperek maring Gusti Allah kecuali ibadahe wong sing waro karo wong sing zuhud. Lah zuhud kita semuanya intine aja nganti dunia kowe kemantil-kantil maring ati. Ndadekna lali ibadah karo pangeran, ndadekna lali zikir karo pangeran, ndadekaken lali karo silaturahim karo kansabatir, ndadekaken lali sepada-pada niki kula lan panjenengan jenenge dudu zuhud. Nek zuhud akeh silaturahime, akeh sedekah, akeh golek duwite, tapi kanggo sangu ibadah jenenge ora kemantil-kantil maring dunia. Lah niki kula lan panjenengan kepengin dadi wong sing mutaqarribun, wong sing perek jenis lil wara'i wa zuhud, maka nggih belajar alon-alon mugi-mugi ya oleh pirang persene pas kepundhut karo Gusti Allah anak capek kae pernah belajar zuhud, pernah belajar warok. Nah niki warok Jawa Timur, warok niku asline ya wong-wong alim, wong sing jaga hukume Gusti Allah. Lah niku sing dijaga kula lan panjenengan niku. Nah, terus waqala Abu Hurairah. Nah, sahabat Kanjeng Nabi niku Abu Hurairah niku ngendikan ngeten. Julasa Allah ghadan ahlul wara'i wa zuhdi. Tempat jagongane Gusti Allah, bahasane ke Gusti Allah ya orang di tempat jagongan, tapi tempat jagongan sing bener-bener oleh ridhone Gusti Allah, kowe tempat jagongane wong-wong sing ahli waro lan ahli zuhud. Jagongan setitik ya Allah. Piye ya cara menjaga sholat sing apik. Jagongan iki sejam dibahas. Priwe ya? Nek carane ben wudune ke apik. Ya kayak iki termasuk jagongane wong sing waro. Lah niki apa ora disenengi. Lah mudah-mudahan kita semuanya Allahumma ja'alna min ahlil mutaqarribin. Amin Allahumma amin. Wong sing keperak karo Gusti Allah, atine kebuka karo Gusti Allah, dadi sekula lan panjenengan saged nerima ilmu zahiran wa batinan. Amin Allahumma amin. Yasir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala aw amin. Yasir lana kullal umuri wa afina min kulli hammin aw bala aw amin. Pemriki disebutakan wa tariquhu ahzum bi ahwatin kalwara wa azimatun karyadatin mutabattala wa tariqatun lan utawi tariqah. Jadi sing dijenengi tariqah niki wau syariat. Tariqah itu ahdzun ngalap, mengambil ya, mengambil sepatu lada bi akhwatin kelawan hati-hati. Jadi wong tariqah ke mlakune hati-hati. Umpamane lah taruh mlaku ya nang dalan. Arep wudu ana banyu. Iki dipikir nek wong tariqah kudu mikir, iki banyune sekang endi? Oh, sekang Gusti Allah. Sing ngelekna sapa? Mungkin jangan-jangan sekang sanyone sapa? Milih sekang paret, jangan-jangan mengko ana sing ngileni sekang dhuwur, sing ngileni sapa. Ki kudu dipikir. Ah, nek cara ngono ke angel temen. Aja ngomong angel karena dengan cinta kepada Allah itu catatan amalnya berbeda. Umpamane kok ora ketemu, bismillahirrahmanirrahim, aku arep njaluk banyu nggo wudu, muga-muga halalan thayyibah. Meskipun iki ana sing ngileni, ya Allah, sampaikanlah permohonan permintaan saya kepada orang yang mengalirkan air andai kata tidak ditemukan. Maka ketika seperti itu maka catatan itu ikhtiar. Catatannya ikhtiar. Kok catatannya bocah iki hati-hati, Ahwat.
berhati-hati. Insya Allah ibadah yang dengan hati-hati ama ibadah yang ngasal-ngasalan pasti catatannya lebih baik yang berhati-hati. Jadi ini yang namanya ahdum bi ahwat, ya, mengambil dengan secara kehati-hatian. Secara hati-hati diibaratkan kalwaroi kaya wong-wong sing waro sing jaga hukumnya Gusti Allah. Jadi iki lagi nggo belajar karo jenengan pada nek arep nglakoni kaya itu siji bae dhisik continuous dari kehati-hatian ini. Ki duwite sapa nang dalan ana duit kira-kira pas 1000 ta ya ora dijokot nang dalan. Kok anggar wis 10.000 mikir. Iki oleh rokok setengah. 20.000 iki 20.000. Iki kayane wis oleh sebungkus merah sebungkus wis lumayan. Lah, anggar wis mikir iki ora lah. Anu gudang warung sebungkus. Mau tak tuku kabeh mengko wis kowe dudu dekene nyong ya ben bae dudu dekene nyong tinggal. Mengko wis 100.000 tambah mikir maning. Jenenge cobaan. Rokok sampurna patang bungkus iki dicukut ora. Jawabane kudu ora. Akhire hati-hati. Engko tambah nemu duit 5 juta kepokan iki dikorupsi ora. Ora lah. Iku dudu dekene dhewe. Akhire dadi wong sing waro. Kehati-hatian itu yang sangat besar pahalanya ketika kita berpikiran secara positif. Karena apa? Berpikiran positif itu kalau hatinya hidup. Kalau mengandalkan akal pikiran, enak iki duit 5 juta kok dek ora ana wong iki lah ludes dihabis karena tidak berpikir. Tapi nek wong sing muhasabah terus, wong sing ahdum bi akhwat, mengambil dengan secara hati-hati, bahasanya dari orang-orang thariqah ini seperti orang-orang wara. Amin Allahumma. Jadi hati-hati. Apa jadinya? Wa azimatun karyadotin mutabatilah. Riyado jimate wong kepengin dadi wong sing waro apa jimate karyadotin mutabatilah. Kira-kira nek mau loro iku dipikir-pikir anak ujian iku termasuk riyado napa mboten? Riyado nek mikir ki riyado sejam. Iya ya, duit 5 juta kan mau jeneman-eman temen. Tapi dudu dekene dhewek sik kepriwe ya? Cukup apa ora ya? Angger dicukut ya mongko nyolong. Termasuk sing nyolong. Angger wong nyolong wasariqatu faqta'u aydiyahum. Hukume kudu dipotong tangane. Ora lah, aku ora melanggar karo perintah Gusti Allah, larangane Gusti Allah. Niki kula lan panjenengan iki mikir sing kados niku jenenge tafakkur sa'atan khairum min alfi ibadati. Mikir sedelat iku dadi kaya wong ibadah 1000 ibadah. Mikir sesaat tok. Jadi ibadah jenengan kuwi berbobot. Nah, akhirnya kula lan panjenengan termasuk orang-orang yang tergolong yang waro, yang zuhud biqadril imkan. Ora ketang sethithik termasuk wong-wong sing jaga hukume Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Wudu, salate ya dipikir zahire. Jadi latifatul qalbi alhamdulillahirabbil alamin. Mlebu maring Ar-Rahmanir Rahim, mlebu maring latifatur ruhi. Dipikir, jadi dalam kondisi apapun dohirnya kita sholat, diusahakan batinnya kita sholat. Alon-alon. Terusan Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin latifatus sirri. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in latifatul khafi. Ihdinas siratal mustaqim nafsu kamilah. Ya Allah, tunjukkan masuk kepada latifatul akhfa. Jadi dipikir sampai waladhdallin, sampai latifatul qolat. Jadi dohire salat, atine ya salat. Lah ngucapaken kata-kata satu Allah di dalam hati, nilainya itu 70.000 tahun kita ibadah. Nek nang ati lho ya. Nah, niki kula lan panjenengan dibelajari Allah. Wis paris basane timbangane nek bener-bener dilakoni timbangane semplak. Kaboten sih. Nah, ora muat. Nah niki.
Mulane dibuktikna karo Mbah Holil kan ngucapaken la ilaha illallah sepisan karo bobot sapi siji esih jomplang. esih jomplang. Nah, iku berupa sapi Mbah Holil iku. Lah nek berupa khairu minad dunya wa ma fiha, lebih baik daripada dunia Seisinya. Lah niki kula lan panjenengan monggo sami-sami ngamalaken taat dumateng Gusti Allah, jaga hukumipun Gusti Allah alon-alon wudune dieling-eling, salate dieling-eling. Kula lan panjenengan mugi-mugi berkah kalimahipun Gusti Allah la ilaha illallah dan kalimah thayyibah yang lain menjadi terang benderang hatinya, foto hatinya, bisa menerima hukum-hukumnya Allah meskipun belajarnya sedikit tapi bermakna, bermanfaat. Amin Allahumma Amin. Ya Allah biha Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. على الكفي صلاة الله على شفي سلام الله بمحيد لخلصنا من البلوى يا الله. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, terus kula lan panjenengan nek ibadah terus niku bisa membedakan antara ibadah nafsune awake dhewe karo perintahe Gusti Allah. Kudu bedakaken, kudu paham membedakan. Nek nafsune awake dhewe biasane godaane umpamane jenengan kok ngaji terus, apik napa mboten? Apik. Apik. Tapi mengko nang ati ana sing ngomong, wong ora tau ngaji. Iki berarti apike mau ilang kur gara-gara wong mikirin wong liya sing ora ngaji. Salat terus tapi wong ora tau salat. Lah niki. Padahal salate dherek wis dicatet karo Gusti Allah. Nek bisa ya Allah, muga-muga wong sing durung pada gelem salat dan cepet-cepet pada diparingi hidayah gelem nglakoni salat. Nek sering terus salat, nek sering ngaji ya Allah Gusti, muga-muga wong sing durung pada gelem ngaji cepet-cepet dan gelem ngaji aja wong kok ora tau ngaji. Iki berarti wis metu sekang nafsune awake dhewe. Lah niki kula lan panjenengan kita hati-hati paham niku betul zahiron wa batinan. Amin Allahumma amin wallahu a'lam bishawab.